Saludi e benagataus in Noas in Curtzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta, oi in diri cenàbura bintotu de su mesi de Idas, bieus ita acuntèssiri. A sa corra po droga in Igrèsias, un'òmini de cincantacuatru annus est a sa corra cun s'incurpa de spàciu de droga. Is guàrdias de su commissariau de sa citadi dd'ant firmau ariseu a primu noti chi fiat bessendindi de domu po pigai sa vetura. Ddu fiant scrucullendi giai de diora pro suspitus mannus a in giru de fainas malas cosa sua. A pustis de ddu ai corrovau chene agatai nudda, is guàrdias ant sighiu a corrovai me in domu sua, me innui ant agatau unu gramu e mesu de cocaina e dus de hashish, cuaus me in sa gomma de sa màchina lavadora. Agataus finas atrus imbòddicus pro sestai s'eroina e millacentucincanta eurus chi is guàrdias si pensant chi siat dinari crobau gràtzias a su spàciu. Domusnoas chene postinus, istrobus ancora che sa posta de Domusnoas, sighint finas is chèscias de is biventis cun su sìndigu a in antis de totus e s'istrada serraras a trèmini pro manifestai. E is chesciadoris funt pagus puru, a parri de su sìndigu Massimilianu Ventura chi narat S'abbisòngiat chi dognunu fetzat sa parti sua. Su problema est sempri su matessi, su servìtziu de recàpitu non funtzionat e parrit chi sa nexi siat chi Poste Italiane at mòviu is postinus totus in Igrèsias. E sighit Ventura, is majoris de Poste e de sa Prefetura non torrant a sceda, mancari ddus apat tzerriaus bortas medas. Su servìtziu de Poste pertocat su de lompi fintzas documentus de importu a is personas, unu servìtziu pùblicu chi non podit fartai de aici. Salvaus is dunas de Chia, dogna tanti, ddu scireus, is leis càmbiant e su chi unu tempus fiat vietau torrat lìberu e atras bortas su chi fiat lìberu capassu chi ddu bendant e torrit privau. Custu est su pistighìngiu chi at betiu s'assòciu ambientalista Grupu de Interventu Giurìdicu a promovi una colleta po comporai is dunas a in antis de s'isuledda de su Giudeu oru a Chia. Sa tzerriara at arriciu una torrara manna cun boxis de aprovu finas dae su disterru. Dae Piero Marras, su cantadori, a Piero Pelù, s'atru cantadori e atrus ancora. Sardus meras, ma finas italianus de s'Italia, ant pigau parte a sa colleta intreghendi dinai po una suma de caranta milas de eurus lòmpius in d'una cida sceti, cun sa punna, e sa brama, de salvai su logu a sa speculatzioni e po ddu cunservai a fillus e neboris. Sa colleta est sempri oberta e podeis agatai is coordinadas pro su contu correnti postali de s'assòciu me in su situ internet de su GRIC, Grupu de Interventu Giurìdicu. Eventus a in giru, Carbònia tenit sa festa cosa sua po salurai su primu de s'annu. Capodannu in Carbònia, is òspitis chi ant a biatzai sa serada ant essi Luca Martelli, baterista de su grupu rock Litfiba cun s'ispetàculu cosa sua Ride Gorilla e su DJ carboniesu Angelo Fraternali, Poi Francesca Pani e Giulia Zedda, ma sa parti de primori dd'ant a fai Gola Secca, grandu band meurreddina de su frontman Roberto Cossu, chi est finas su diretori artìsticu de s'eventu, chi narat, Ocannu su dinari gastau pro is spetàculus at a aturai me in su logu etotu, a agiuai a is grupus sardus. Torraus gràtzias a su Comunu de Carbònia po custa possibilidadi manna. Gràtzias po sighiri Noas in Curtzu, si teneis prexeri si torraus a intèndiri luegus sempri innoi in Canali Coranta. Ariosu.